A lu ai manap rai u ga, dahpawt kalang mi bai dingman ai lam majaw, singri singrat hkrum ai ni a lu ma ai, ngu ai daw lahkawng hku na, wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Zingri zingrat ai ngu na tsun ai shaloi e, hkumhkrang hpe zingri zingrat ai, dingbai dingna jaw ai, ndai mung lawm ai re. Ndai Kain yan Abela a mamwi kaw i woi shaloi e, Abela hpe e adup sat kau ai ngu ai gaw, hkumhkrang hpe e zingri zingrat ai lam kaba rai nga ai. Dai hte maren, Israela amyu gaw Karai Kasang a lata la ai amyu hpe, Karai Kasang gaw Egutu mung e mayam shayam da ai, ndai ahkying aten hta e mayam madu tai nga ai Egutu ni gaw, Israela amyu ni hpe hkumhkrang hpe e shahkyi shaba kayat zingri rai na, yam sha lai wa ai, ndai mung, Karai Kasang a hpajang da ai kata kaw e dadu lai, zingri zingrat ai amu tai wa ai re. Dai hte maren, ndai Daniela hte shi a manaw manang ni, Karai Kasang hpe e nawku ai kamsham ai nhkan e, Daniela gaw hkang hkyi shat shayaw kau hkrum ai, ndai gaw hkumhkrang myit masin yawng hpe zingri ai lam rai nga ai. Dai hte maren, ndai wanhtung hta kabai bang hkrum ai manang masum mung, Shadret, Meshet, Abednego ni mung, dai hte maren, hkumhkrang hpe e sat kau na, zingri na, ndai lam ndai kaba hpe hkrum sha lai wa lam rai nga ai. Ya, ga shaka ningnan du wa shaloi e, Yesu Hkristu nan shi hpa mung n shut ai, shinggyim masha hku na yubak n galaw ai rai timung, shi hpe mara tam ai ni gaw, wudang ntsa kaw jen sat ai. Ndai wudang lam e zingri zingrat ai, adup ai, amyu myu hkumhkrang hpe zingri ai ngu hpe mu lu ai. Gade ram zingri timung, Yesu Hkristu gaw apyaw sha hkam kau ai. Hpa majaw, dingman ai, dinghpring ai hta hkan nga ai gaw, ja hta grau ai, lungseng hta grau manu dan ai, Karai Kasang a myit ra ai ngu hpe hkam sharang lu ai lam rai nga ai. Ya anhte ga shaka dingsa hta e, Yawsep, Yaku a kasha 12 lu kaw na, Yawsep mung, dai mayam ni, kahpu ni dut sha kau hkrum ai hpang e, de Hpotihpa dum nta kaw nga shaloi e, du jan na, n hkru n shawp ai lam hpe shi n hkan ai. Hpa majaw, Karai Kasang a man e yubak shi n galaw gwi ai, dinghpring ai lam, tengman ai lam hpe shi hkan ai majaw, du jan e maw na htawng hkrat mat wa. Rai timung, jahtum Karai Kasang shi hpe bai shaw la, shagrau tsaw la hkrum ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw ndai lam hpe tsun nga. Mahte laika daw kaba 10 kaji 28 gaw, hkum sawp hpe sha sat kau nna, myit masin hpe n sat lu ai ni hpe hkum hkrit mu. Myit masin hte hpawn hkum tsawp hpe nga rai mung hta e jahten kau lu ai wa hpe grau nna hkrit nga mu, ngu na, chyum mungga hte e ndai Yesu Hkristu shadum ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni na ahkying aten hta e anhte a aprat hta n hkru n shawp ai amu grai law nga ai ten, manang ni pyi gaw rai ai me gaw, nga anhte Myen ga gaw mu hka ye tau ngu ai, manang wa lu n lu ai, manang wa galaw ngai n galaw lawm ra, pra ra ai, ngu ai hku n re ai sha, manang ni rai tim, Karai Kasang hpe hkrit ai, ngu ai myit masin hte tengman ai lahpe e dinghpring ai lam hta hkawm sa nna, masha e zingri zingrat hkrum timung, dai gaw a lu ai lam re ngu lam hpe, ndai mungga gaw anhte hpe sharin ya nga lam re. Ya, du na bat bai hkrum ga, chyeju kaba sai.